Si neli lam jaiji ako neli the theni nelitum along masi doma pachini ponpo. Neli menlo, neli Bikram Hanse, lapen neli dak Bithung Rengthama constituency pensi la MAC, KAAC kilik along karjapdun, APHLC pen. Lason thakthak si pu neli ar-e nat ke akehai Dhoneswar Rongphar, alangli tame Amreng constituency pensi APHLC pensi chepatedunpo. Lason thakthak si pu neli arvi kehai Kursing Timung akehai, alangli tame Kopili a constituency pensi APHLC a party pensi alangli chepatedunpo. Pu alangli ilitum party pen Hamren constituency pen karjapdunji asong jalo lapen MAC candidate lo Angtong Ingti akehai. Lasi pansi neli pachini abang than ponlo. Puthot damthulonang, kopi athesi pini nanglitum aphan nelitum tongsokot pini nangphan nangkok labangso alam si nelitum nangpat than ponpo neli ahin pen abang. Lason thakthak si candidate bang kethom dothulang, alanglitum pen tame labangso alam than ponpo. Neli ahin pen pachini abang lahenlo. Nelitum kedamtang apor ahut election nomination tangdet aphi, scrutiny chun-et aphi, ladak Bithung constituency CC along nelitum chingvailo, chingvai pensi election office ke set up ji, kekimji aphan nelitum chesik ponlo. Labangso kachesik pon ateng pensi long ingkoi a location tame nelitum chesik ponlo. Lapen atumi an abangke long kep a location abangke nelitum office ahem kimlo, election aphan pusi. Lasi labangso ahem nelitum ingpu ponlo ajahak along ke, lapen ajahak along abangke ingpu ponpe ako si la BJP RSS along keklem atum, ajahak atum abang ahem, office ahem free pon-et. Lapen office along kopima kedo ahormu, chair, table pen chenglok, party a flag, lapen nelitum la party pen screen lahai hui anta latum sound system phangho-etlo. Lapen sound system nelitum atumi ke-en, labangso sound system ta nangphangho pidaklo. Lasi labangso along abangke nelitum totally condemn lo. Kedamtang apor ahut tame nelitum chechakpiklo. Chechak ning anta chechaklo. Sita non, at the time of model code of conduct dobom ahut tame alanglitum hala ke aphrang phrang asonsi latum nangkacheplangdun. Aphrang phrang nelitum election awareness dobom ahut, election kalilang, awareness camp nelitum dobom ahut, constitution aphuthak nelitum cheroktok amei pibom ahut sitame hongkre hini mei nangphridunlo. Nelitum thangta pupe halaso ta alanglitum aphan nelitum chelarpo latum pusi nelitum awareness a level abangsi ansusi klemthubom, klemthubom nelitum klem ponbom. Lasi non abangke election a notification pi-etlo State Election Commission pen, anke la model code of conduct ateng pen pulote nanglitum dak langtha. Ladak general conduct pu do. La general conduct along nanglitum dak langtha, number 5, section 5 along, the right of every individual for peaceful and undisturbed home life shall be respected. However much and political parties or candidate may resent his political opinion or activities, organizing demonstration or picketing before the houses of individuals by any of protesting against their opinion or activities shall not be resorted to under any circumstance. Yeah. Dak abangke kopilo ma, atumi neli nangpu dambom ahut, ajahak office nelitum mesen pen ingpu longlo, ajahak office along abangke nelitum ingpu damde ko pensi vandalize etlo, phri laplo. Ajo porphai baji isi hini pensi latum ajo masi latum phri laplo. Lasi Rongkuru along atumi nelitum kachephu, latum alanglitum nelitum aphan nangpasiksakdun. Rongkuru a polling station along hadak nelitum lama kangthur dam aphansi damlo, nelitum a office ke nangphri pidaklo apotsi lama kangthur aphansi nelitum damlo. Lama ingthurdet aphi alanglitum nelitum office alongsi dak lamthe isi hini nelitum kachethanji aphan chington phrong ahut tame nelitum aphan nangpasiksaklo. Kadokave alanglitum ta mo thanpo. Lasi la code of conduct ke violate pamelo. Lason thakthak si dak dothulang, la general conduct along lilo lata section 7 along ta pulo, political parties and candidates shall ensure that their supporters do not create obstruction or break up meetings and procession organized by others party, workers or sympathizers of one political party shall not create disturbance at a public meeting organized by another political party by putting question orally or in writing or by distributing leaflets or any other own leaflets of their own parties. Procession shall not be taken out by one party along place at which meeting are held by another parties. Poster issued by one party shall not be removed by workers of another party. Yo, lake clear tok-etlo. Meeting interrupt dun un-e, bang meeting kedo along, lapen la party supporters atum aphan procession hai pabreak longle, meeting pa-interrupt dun longle pu ke dak clear section 7 along ta general conduct along si pu-etlo. Pulote lason bangso a-candidate, BJP RSS pen a-candidate Tuliram Ronghang lake alangli ke supporters aphan lasonsi nangtoidunsi nang-violate dun-etlo. Lasi alangli ke code of conduct abang ke violate pamelo. Disqualify nang. Lasi nelitum puji abang ke alangliphan ingsai vek nangji lapen alangli lake non election ahut lake klemchot kali, lake pini arni pulo. Aphrang pen ta lasonsi Bithung along agunda atum aphan instigate pon nangpaklem dun titi. Non abang ke court alanglitum council power avedetlo apotsi, council power avelo, administration atum ajakong dolo, lasi administration atumsi labang ke immediately alangphan disqualify nangji candidate pen. Lasi neli pu abang ke. Lasi kadokave pini abang ke Karbi Anglong abang ke ningduk meme alam lo. Lake Karbi Anglong arat ta therak duklo jongsi Tuliram Ronghang abang inut abang therak thekthelang pusita. Sitame Karbi Anglong arat ke therakpiklo, lapen aning ta thipiklo. Thipiklo. Dak Bithung alongsi BJP kedo chot ma? APHLC ta daksi do chot ma? Kali. 26 along 26 ta do. Konane BJP atum ajakong kavepin ta do. Ante haladak ke ante APHLC atumsi tumruprup tumrarai nangpo ma ante? Un-e ma? Un ke mati. Ining hang pulo tangte. Pini arni jongsi APHLC atum amethang arat aphan ingsamji nangji pu chethan chimum thekthe pu asonte dak ke achet po. Karbi Anglong ke lake achet si mandei lake. Setame APHLC asong ke kaiketa amethang arat pen kethan ke nanglitum rong rup arlo abang ke party amen pen ke chethak ride. Rong isi ke dovet nangji. Komatne aphan jongsi pakroiji pulo tangte pilo, ilitum akamatha pen, ilitum ideology principles. Itum keklem kedam mesenlo pulo tangte bang aning nangdokdunpo. Itum keklem kedam henodaklo pulo tangte bang aning nangdokdunlo. Lasi kethan kimum ke mati. Lasi dak Bithung along kedo BJP RSS agunda atum labang matha nangne. Atumi isi ningduk alam abang pilo, Hamren arat aphan abang ke atumi abang ke insult. Kiputot mate atumi abang ke. Neli Hamren a-candidate lo, ahok lo. Bithung arlo ta APHLC do ke mati. Dak ta chevanglo, neli ta campaign aphansi chevanglo. Nangkarchak dunji aphansi kevanglo. Ante kopisi neliphan nang Hamren a-candidate ke Bithung vangri pu neliphan kosonsi nangpu-unlo? Konat lo aron kedo ke? Konatsi ketoklo? Lason le aron pusonte neliphan ke Election Commission pensi dak nang ke kopi amonit po dak Hamren pen kethurong le pu neliphan pudei pulo le. Ta aron si dokoklo lake. Ante Tuliram Ronghang ke Bithung arlo chot ma campaign keklem ke ante? Nilip Nihang damde ma, Amri Chinthong damde ma, Lumbajong damde ma? Konat aron pensi neliphan dak Hamren a-candidate ke Bithung arlo vangri pu neliphan pulo? Lasi amut pi alam neli puji pu abang ke Bithung along arat aphan abang ke neli abang ke ning ke-oi pu abang kali, kelangseret kali, kangjinso pu abang. Pi apotlo kangjinso ke, athema Tuliram Ronghang abangsi anuttin abangphu aphu alongsi inject kethap he, aphu along kethapsi kopilo? Aphu along kethap abang lahelo, dak ke itum detsi do nangpo, jok ta dak ke vang longlo, jok ta dak ke thangta nangpidun longlo. La-ansi kematha, pilo, dak ke China ason. One party system. Seta India a-constitution, India along aron ke lake multi party system. Yes. Dak ke do-an, do-an, do-an dopo lake. Komat asong atumsi kachari kementai ma, halatum aphansi monit ke ingvaipo. Lahelo ke aron ke. Lasi ladak inutvetsi cherai deri, inutvetsi cherai lutji, bang pak aphan ta ronre bakbe pu abang ke, laso akamatha abang ke lake anti constitution, lake India a-constitution si lake arkanpetlo. Ante India a-constitution arkanpet pen non Election Commission atum ingsai ma ingsaise ma. Atumi ning duk abang lahelo district administration atum ta total failure ang na un-edet. Model code of conduct laso alo kapinchong ke lake thang ale pin lake. Thang ale lake. Lo laso alo ke thang ale lo lake. Dak aron pinchong pame. Aron apinchong pho along abang. Election apor ahut lake, election apor pu kali ho. Lake kaita lake do nangji ho. Muthe election apor ahut abang ke lam kelam phong do-oi pusi aron abang pinchong thulo he. Anuttin abangphu adontin ta hem rit amethang hem arlo ke ingsamjin pen kedo longji ke aron lo lake. Model code of conduct ketok nangji, ketok nangji akenang masi ave. Monit atum aning angthin si do nangji lake. Aron pinchong te ang ne lake. Komat nephan chokri de, komat nephan thengri de, bang hem chonghu damri de puke aron tokte pin ta emethang si ining angthin si do nangji lake. Seta dak abang ke kalilo. Aning angthin abang ke pujok totlo, dak abang ke aron tokdet aphi tok ang anta arkan pet. Lapen muhet ta pinpurelo. Proxy along. Akaprek a political party atum abang a meeting kedo ahut, procession kedam ahut, ma klem aling seta. Hala dak abang ke kaprek a party atum ke hadak amatsi program pidun kokji puke longle pu. Aron si kali. Athe hadak amat pine chipu pachat pachat dopo pu lake lam kelam phong dopo. Laphan si hadak elong vet din ke dorap pen nangne pu kipu adam thelo. Sitame atumi abang ke APHLC atum asai hem along si vangham si hadak si nangtengkheng dundutlo. Aron abang ke lake arkan pamelo lake. Lapuan si aron pinchonglo mati ho. Isi party atum le, isi poster banglo pulo tangte laso athak ke bangdun longle mati. Toklo dak ta. Pir dak kopisi ingpu long ma, ingpu longle ma, konatsi kangpu nangji ma pu abang ke lake alam toi a-order kelong tanglo, DC along ta. A-order. Aron ne aron abang ke dak si dokoklo jo. Aron ateng pensi asai hem ta kangpulo. Seta halabangso asai hem kangpu alongsi BJP, RSS a-worker atum abang ke latum ke nangphidun daklo. Nangphidun dak hangyanglo. Lasi kedamtang Bithung a-candidate Bikram Hanse kehai aphan netum song ahin pen choro. Alangli a-principles, ideology kangtang kring ajoine dak sonsuri batai ko-an one alangliphan katengkheng. Mate dak alanglitum klemrap atum aphan batai ko-an katengkheng. Sitame alangtum arjap thip. Arjap thip. Lasi kadokave neli Bithung along keklem APHLC keklem abangphu atum an aphan ke neli ahin pensi chorolo. Hamren arat pensi tame. Athema alanglitum arjap thip lapen chechokdunde. Chechokdunde, chethengdunde pi apotlo athema a-leader alam charju. Komatsi kejapon ma lam keme lun keme abang ke charju. Lasi chorolo. Lasi non ke Karbi Anglong arat aphansi neli choningrilo. Nanglitum nanglangdun dingri non. Choningrilo nanglitum aphan. Athema isi a-constituency along kevirlo pulo tangte nanglitum a-constituency ta nangcheteranpo lake. Bithung onet kali. Dak chechokdut, chethengdut pulo tangte Hamren ta chanpo. Amri ta dampo, Chinthong ta dampo, Nilip ta dampo. Ante ilitum methang methang a-constituency along kachechok kachethengsi ning kehang ma ilitum. Lasi laso a-cancer. Tuliram Ronghang kevan a-cancer abang, laso cancer itum sitame tong thekthe pulo tangte ilitum ke cancer ke longrap thuipo. Lasi choningrilo Karbi Anglong arat kedo-an aphan, nanglitum Bithung arlo langding non. BJP RSS asong, Tuliram Ronghang kejapon halabangso asong ke monit atum aphan kechok, ketheng, kether, kehap, lapen kidnapping ta klem. Ahem ahem damsi, monit aphan nep damsi, kether kehap ta klem, kidnapping. Mathatha dei, kidnappers ta do dak. Lake Tuliram Ronghang abidi lo. Hormu hortar kapeheno, lata Tuliram Ronghang abidi lo. Lasi BJP, RSS, Tuliram, la isi a-team lo. Ihin anatthu abang ke, alangli Hanse sangho dolo, lapen Bithung along a-leaders atum dolo, latum abang pilo, chechok ne, chetheng ne, itum ke ingsamjin pensi donangji pu kethan kimum lok atum lo. Haman tuni penta, ingsamjin pensi klemlo. Non abang ante, kachechok kachetheng aphansi itum kroibom lang ma, ma ingsamjin pen donang pu atum aphansi kroi ma, Karbi Anglong arat atum ne lake ingsai non. Athema kangsai ke, nanglitum arideng si dolo. Choningrilo. Jongsi nanglitum nangsaidunde pulo tangte, don marli atum ilitum ke non ephrang ke lake phere meme adim si dolo. Kachechak un ta ahoi do. Ahoi angdeng do ke di, mo chechak un-elo, akelelo pulo tangte kopi tong kemanji ne labang chinine dalo. Kopi tong kemanji ne, halaso arni nanglerok pulo tangte labangso adai ke lake kanghor nang ke lake Tuliram Ronghang lo kanghor nangpo. Alanglitum kacheplang gunda ason lapen VIP pu amethang arnam kachetin Mongo Sing Timung pen Tuliram Ronghang atum ke chuhet ta model code of conduct ta alanglitum abang ke tet phlinlo. DC asai hem along nomination paper kejokdam ahut ta security do, police ton do, laso security aphan arkan pon jet, arkan pon pet, tong pon phlinsi DC asai hem along alangtum methang amotor pensi hadak karlu dak. Kadokave asong ta haladak ke laso a security jok atong phunphe. Amethang methang amotor ke hong si sigi. Lasi non abang ke asai hem an ke free laplo. Kedamtang arni tame. Media person atum aphanta. Neli abang Sony alam aputhak si thanji. Patumi Tuliram Ronghang nangketoi agunda atum kaningje alam si neli puji. Bithung along ke polling agent ta bilonglelo. Lapen dak ke APHLC ke don throkvet pu. Meeting ta bilongle dak ke. Laso alam si alanglitum pulo. Lasi neli Tuliram Ronghang aphan pachini kangtung abang lahelo. Bang throkvet ta election thurlong ma thurlongle ma koloso article along si kedolo ma neli arju ingtunglo aphan. India along democracy pu along ateng pen. Constitution along ateng pen koloso article along si ketoklo bang throkvet ke election thurlongle pu abang ke rat aphan lam klar si thek nang. Alangtum agunda aphan ta laso alam chethan thek nang. Lapen hadak election lapen hala polling agent chodun longle, dak ke dolongle pu kolo bangso article along lo ketok Indian Constitution along. Lapen labangso alam kapaningje longlok komatlo alangtum aphan jakong kipi kente. Lasi itum arju kangtung alangtum aphan. Non abang ke alangli dak Congress kachari ahut alangli si haibom. Tuliram Ronghang abang. Lasonsi BJP ta ningkan pho alangli si dak haibom. Seta rat atum non chinilo. Halabangso kehai ta kosonsi kehai ma ke patumi la angthek theklongloklo. Rat aphan kether kehap si alangli kepahai ponbom. Ahokpet ingsam klem ta alang alongsi cherapdunji pulo, lapu ilitum Hanse sangho ta cherapdunji pulo, ahokpet alam klem asonte. Monit aphan kether kehap ke lake chechak kedaji majok ta. Lasi non kevangji labangso election Bithung along abang ke un pulote nelitum aron ateng pen labangso a constituency, Bithung constituency aphan abang ke kapangkir chengji aphan itum klempo. Law and order ta alangtum un-edetlo, totally si failure lo, control un-epinlo. Lapen eson abang ke model code of conduct ta totally si arkan laplo. Lake administration atum ta arkanlo, lapen hala BJP pen ketoidun a candidate a Tuliram Ronghang atum mate arkanjetlo. Jongsi constitution ateng pen, labangso model code of conduct ateng pen jongsi election biji pulo tangte, alangli Tuliram Ronghang abang ke disqualify vek nangji. Jongsi constitution ateng pen, labangso model code of conduct ateng pen jongsi alangtum follow pulo tangte alangphan disqualify nanghai nangpo. Jongsi haihe pulo tangte election abang ke dak bi nangnelo. La-anlo neli pachini mati. Lasi Amreng pen abang ke, Amreng APHLC mate Amreng arat pen abang ke kaprek thangta ave. Amreng pen abang ke lasi kanghonglo je, la aron ateng pen kangsaiji ajakong kedo atum aphansi kanghonglo. Hala keklem kechokche abangphu lapen ketoi abangphu aphan jongsi aron ateng pen ingsaisi pulo tangte, lake Amreng arat ke lake balance of power a theory ka-apply ji aphan ke lake ready lo. Balance of power a theory ka-apply ji pulo tangte dak kopi ma ka-apply? Bithung along a BJP mate la Tuliram Ronghang kopi ma ketoi, halaso atengsi koson ma kepaklem, kopisi paklem ma, halaso atengsi Amreng along keklem asong japo atum sitame ready lo lake. Lasi non abang ke nelitum mohet jong, neli prang jong sitame thanlo. Bang kethom a candidate thanlo. Nelitum tame non DC mate returning officer along pate bok dampo. Complain pidampo. Lapen jongsi ingsaisi, kangsaiji ning hanghe pulo tangte lake inghonghelo Amreng arat ke. Amreng along ta BJP do. Amreng along ta APHLC do. Lapen chethan damlo pulo tangte Amreng along abang ke Karbi arat ke lake APHLC si ke-ong. Kachechok kachethengji lok pulo tangte haiji ke lake APHLC si haiji. Amreng along abang ke. Athema hadak akengsang atum ke khei si bang chepathe. La ilitum khei angbong acharvo along ke party amen pen ke lake nangcharvodunde lake. Lasi kanghongji ta inghong-elo. Pini dampo, pini pen jongsi hala returning officer pen abang positive response ave pulo tangte, action enji aphan ning hanghe pulo tangte lake penap pen abangsi abangke balance of power a-theory apply phitpo lake. Modai alangtum lo. Lapen Amreng arat abangke non apor, non an patumi an abangke kachechak selo, neliphan tame, neli program dopik hadak meeting dopik. Sitame hadak atum masi neliphan amethang masi nangchetoilo damnon. Athema Bikram Hanse kesung neliphan nangtoilo. Lasi neli methang jongjong alam det lapu kali. Neli methang ning hang ta lapulo. Lapen Amreng arat tame lasi ning hanglo. Lasi kechok ketheng puke dak Bithung a BJP la inut banghini aning kahai inut dak atum de lake thek kali. Kethek inte ha Amreng arat si kethek lang. Lapen Amreng along ke kachoklem kachodam atum, ang-i bupru pen jakongpi asai keklem atum si ke-ong. Kachechok kachetheng pen hala alanglitum nang un-un de. Sitame hadak abang ingsamjin party alam thangta pathethe. Vangnon damnon sitame kejok nangji abangke mat aphan ma alam alanglitum chechini. Lasi lalo non abangke nelitum prapjin pen DC along pate bok dampo. Lasi apu hala positive response si longle pulo tangte lake neli than nangpo, pa abang si lake ingsaipo. Lasi neli pudamji neli ning hang abangke labangso ame abangke dak karlo karlo. Asi kaprek homosti along abangke pacheteran rinon. Lapen nelitum chepangsamse non kevangji lang laso alam kali. Keklemtang ko-an ma keklem chokche. Halaso ahisap abang, hala abangke lakha vek nangji. Bang ko-an si avi kibu ma, bang ko-an si areng ahu keso ma, bang ko-an aphan si ahem arit kipri ma, bang ko-an ahem si adongkol keplok dam ma, hala tame nelitum hisap lapji. Lalo. Lapen mo hetjong nelitum dak Bithung along keklem asong japo, Bey sangho ke hai same nangthan nangpachinilo. Je non apor abangke, non ephong election pen abangke vote an tame chejok longle ta ho. Lapen polling agent ta bilongle. Oh, hadak abangke kopi lap, APHLC atum abang si jongsi vote jok damlo pulo tangte, latum aphan abang khang chekpo. Ari chimun along abang hidun batpo, la-an vetlo. Kethengji ta hala BJP atum. Kejokji ta BJP atum lo. Lasi nanglitum abang le dak matha pame non, rat atum ingsai pame tu dak. Komatsi kechok kechokche ma. Amreng candidate, Kopili candidate, lapen Hamren constituency pen nangketundun candidate atum an aphan tame. Ethe kipu ning dolang, nelitum la long kep office location thridet aphi nelitum kachelang dam ahut, nelitum kelong pon la cash ta long pon 150, lapen la bike achabi, lata nelitum long pon, lapen handset, mobile, keypad abang yo de, labang ta long pon. Lasi lason phli ahormu nelitum arideng non do, laso ahormu nelitum Hamren DC office kalite returning officer kadokave aphan nelitum submit. Ahok lo, neli dak, nelitum dak Rongkuru sir atum pen, nelitum kachinghon a Bikram Hanse sir atum pen nelitum meeting kedam along amatsi Bikram sir athengno si neliphan ta ahok lo, neli kecheng si nang update te lo, ta nelitum ke khei kachinghon longri chinghon ajoine nelitum ke chedan dun, mane methang alongri methang along pat klar nang me nang laso ajoine pusi nelitum abang chedan unde. Langsan neli lam abang. Te nangli ke, komatsi nangliphan la, nangli reng nangpapo labangso thang nangli chini ma komat abang pu, nangli jong pon thek. Neli kamatha, mane ke neliphan nangkardep vek abang ke Ronjit Ingti. Rongkuru a PS amonit si neli pangthek ponlo. Kopi ajoine pensi nangliphan la, nangli reng nangpapo? Neli abang ke sar adung dudunlo ma direct vangsi neliphan ethang nanghuth he nanghuth pensi direct neli kecheng si nangkardep. Sar adung kedo, neli sar adung si kedo veklo. Sar adung si neliphan direct vang si neliphan si nangkardep. Langsan at. Te nangli reng keso, nangli reng sodak lo. Te office number la nangli ke reng keso ajoine pen nangli kopisi non, nangli ning kehang kipu ponji? Mane lahai atum ke methang elongri elongpat cherai kom thekthe ajoine pulo latum abang ke aning hang ling klem varetlo. Ma nelitum abang ke ahok lo, nelitum ke khei kachinghon ajoine, longri chinghon ajoine, ajoksi nelitum abang ke mane bang nangpu pita nelitum abang ke khei ajoine, longri ajoine ma nelitum abang ke chedan un thekthe, lahai abang ke chedan unde, ante longri si kethe. Te labangso aputhak nanglitum angsong mate Election Commission along an nanglitum labangso aputhak birta pali aphan nanglitum chesik pon lapuson do? Labang la sar atum abang na nelitum aphan he. La sar atum abang kopima mane decision en abang si neli abang ke chekroipo. Anke Rupsing Kathar, Kolonga High School Right Wing PS along abang lo neli ke. Neli Neli Living along secretary lo. Mo tuve nelitum flag sar, Bikram sar flag nang hosting det pen, elomso do chair pin kelak keleng pen kesang lo. Mo BJP atum vangpak lo, mo nelitum nanghure nangput pe chair pen nang othai phak mat, a chair sang rup rup lo. Amat neliphan chair akeng pen nangtheng phrem lo ijai. La koso PS along? Lake nelitum Menmiji Living a PS pen, lapen PS hini along lake. Bumutara PS pen nelitum Menmi PS, hini PS pensi dak nelitum office isivet kedo. Amat latum vangpak lo, amat neli son son chair along neli lo. Amat himari anse bang, men bang manau thai phak mat. A chair sang rup lo neli dampi lo amat chair akeng pen neliphan nangtheng phrem phrem det lo. Karbi Rongsopi 2 number, Sengleng Arong lahai. 2 number Karbi Rongsopi, neli men ke C M Hanse lo. Masi nelitum laso akam keklem along latum nangkham kejun abang ke. Nelitum ke dak APHLC pu camp abang nangkachebi abang ke aphrang pen ta S Dhan chohang lo. Lapen dak Senar Arong Dongmepi field along ta nelitum camp chekim dunji puta nelitum kekimji a camp alongsi latum nangcheraipi det lo. Masi nelitum kimdun athai det, dak nangkimdun ri pu kok lo. Masi ne kachinghon pen amatsi jo lapu ta dak ke ne-ik ahem lo, lapen ke non itum asar ta aphrang nemensi nepo amen pen na. Masi ne laso kachinghon dun ajoine si ne ke jakong kacherapdun. Ne ke ha kecheng pen BJP along ko-an ne alangtum kam keklem along ta ne 1 toka ta chodunde. Amatsi nephan ason son ke nangkepusi a power ave latum. Lagile alangtum BJP along kechodun abangphu atum aphan alangtum chopangthek asonte labang ke ning samdun he. Ta nephan ason son nang-attack pon abang ke chelonle. Alam abang ke lasi tuve nephan isi latum menmen nangtong phun lo. Masi nephan arjulo. Bang pharo alo kot ta inutvet un-unde. Masi ne pulo. Neke thangta chinine, neke upai ave, ne arnivang si ne theng achojor, mane ne bipar bihas si kedam monit. Ne kachinghon ajoine si ne dak camp achevandet apotsi nephan ke nangtum nangpujok thot nangpu thangta nephan abang ke. Lagile nangtum nangthengbom, nangthengbom mo, nangpathi nangpathi not. BJP atum arjulo. Nang monit nangchethan lap mo, ko-an ma kedo, netum ningve tek labi pulo mati. Anke ne thanthe, ne amuka amuka aphan ne jongje. Lagile nephan nangpathi noi, ne rat tekela ne archak pu, suni pu. Lapen nephan nangkidnap pon atum ke, Hemari Hanse lo, Mohan Ronghang lo, Hemari Bey lo, la amuka inut aphan chinine. Lasi nephan arong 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 nephan nangponlo. Lasi nang ningve angton alam nangchethan-et nangpo, nang group anta nangchethan-et nangpo, nangchethanthe pute nangphan nangpranlo. Pusi nangpu. Lasi nephan CM along ta nangponpo pu tuve nangpu. CM along nangponpo ningve nangphan. Tangka ko-an ma nang nangpipo pusi nangpu. Ta ne kroikre CM along nangpon nangne. Pusi ne kipu. Alamthe abang ke, lapu-an kan lo jo, alamthe abang ke. Ui pusi nangpu. Lapen ke sar agari ke pini phalangno nangpo tangho. Bumutara PS along. Right wing. Atu ke thangta ave he. Muthe ningkan kethom le kedamtang ajo klemdun. BJP atum along ne jat ta chohang ande. PM along le ta pudunde. Jat ta pudunde. Anta ne bang nangarju te ne thakdunpo, thakdun ta nangding changvari puko. Than ta arjuji. Amei li thanji apor ave, amei reng si su. Hemari Bey abang jai nang-ardeplo. Hemari Hanse abang chair pen jai thom nangthenglo. Ma latum aphan dak pen sai pon nangji. Sar aphan ta chundak Bithung constituency CM.